Bamwe aha bashuubuzi abu twagaaniiraho nabo omu rurembo Mbarara baayoreka amatsiko g'okwija kukora amagoba omu bwire obu obw'ebiro bikuru bya Nohiri. Abashuubuzi aba okukira munonga ab'omu katare ka Mbarara Central Market nibagira ngu bakateganisibwa Covid 19 hamwe na n'okufuruka omu myaka ehweire beitu hati baine amatsiko g'okwija kukora sente omu Nohiri egi. Turimu nitukora kwonka esente tizakakanyire so nituteekateeka ngu omu sande egi eyaaza kwija kuruga aha biro 16 kuza kuhitsya aha biro 23 nibwo obwire obu turikuba nitutungiramu kasitomazi baingi ahabw'okuba ebiro 20 nibakira kuteekaho emishaara so kugira ngu abantu barye ekiro kikuru n'esente mbwenu egyo esente ezo nizo turikwesipekitingamu abantu kwija kutuhagiraho. Tweteekateekire turikugura ebintu bingi tukusitookinga, emiyembe noogireeba eriho, ezo ezindi grapes twaguza grapes nitumanya ngu abantu bariyo nibaruga omu tawuni, abaingi nibaruga za Kampala nibaija omuri Mbarara kwija kusereburetinga ekiro kikuru owaabo omu byaro. So tusitokingire buri kimwe. Abashuubuzi aba nibagira ngu n'obu baakasitoma baraabe batakakanyire, beitu haabaireho empinduka. Nituteekateeka ngu hati omwaka ogu ekiro kikuru nituza kukora gye esente amagoba maingi, esente z'omu nshaho. Enyima tukateganisibwa Covid eyabaire eri ey'okutumaraho kwonka hati ekiro kikuru eky'okutushopingire nituteekateeka ngu ebintu nibiza kugyenda gye. Because by now abantu nibakye tibingi tibakabaire kuba bingi kugira ngu obwire tibukahikire bwenyini kwonka so far okuba tukabaire kw'amaani munonga. Waatambuza amaisho omu maduuka maingi omu rurembo Mbarara, nooreeba abashuubuzi barikwetebeekanisa kandi okutaanaho n'ebiro ebindi, amaduuka maingi garimu ebintu bisya. Bakasitomazi tibakabaire baingi kwonka tukirindiriire ebiro tibikahweire nituba ngu bikiriyo wabura nitubateerera omuranga kugira ngu barahuke ahabw'okuba ebintu byona tubireetsire emaari yoona tugiine tihaine eki tutaine batakaaza kuwankawanka Mbarara Central Market has everything. So ninterera omuranga abashuubuzi kugira ngu baakuume ebintu byabo okukira turimu nituregisitaringa enamba y'abashuma munonga obwire obu. Omuntu naaija akuhanuza ebintu nk'ebi ati nyihirayo ebi esimu waagikwasa nka mpaho waagikwasa mpaho yo niyo atagetingire okiba noihayo eriya tishaati we esimu aba yaakozire ki yaagitwire. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.